From August 28th to September 2nd, the 2023 China-ASEAN Education Cooperation Week was held in southwest China's Guizhou province. The event themed the New Vision for Education Cooperation, Common Prosperity for the Belt and Road, focused on boosting future education cooperation between China and ASEAN countries. 有中老铁路以后，有很大的作用，不管是经济，不管是往返的话。也希望呢，我们未来在中国泰国方面。有更多的合作吧，就比如说，我们泰国呢来到中国，来学习，学习更多的知识、文化，体验中国的风土人情吧。然后我也希望中国呢也可以来到我们泰国，也多多来体验我们也可以在文化这方面呢能够更加深入的去交流吧。我觉得，如果学中文，未来会更好的。我觉得，就是工作的机会很多，因为中国人现在在越南很多，真的找工作比较容易吧，所以我想来中国留学。我觉得中国的环境比较好，不管是生活还是学习，我觉得都挺适合我。